Sosis la fine bouyi. Oui. Ou voi konm... Ah, oui, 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 oui. La, ou lé sir omoin ke la viann lé kui. Oui. Dakor ? Donk, ou voi, mi sa zèt dolo, mi anlèv in ti kou tout sak lé dési, mi lav in ti pé, oui, mi poz su la plansh, mi koup par morso é mi poz dirèkteman dan la marmit. Dan la marmit. É apré, mi poz dirèkteman su lo fé, de fason ke na poin matièr gras rajouté osi. Dakor. Ouais. Dakor ? Fo nou komans manz sin mintnan. Komans mèm ? Oui. Non, mé sé dé zabitid ke anou, nout zénérasion, fo nou pran, parske lé vré ke nout paran lété, nou voi la diférans, in. Parske ou voi, kan momon té sa fé bazar la, té ashèt in kès de luil. Oui. In kès de luil a 15 boutèy. Ouais. É défoi, té fé, dan lo moi, bin, alon di omoin 12 boutèy, sa va. É kan mintnan, mi voi ke mi kuizine, sé vré ke dan tan la, lavé sèt zanfan. Mé mintnan, kan mi kuizine, mi itiliz pa dé boutèy de luil pou lo moi, sétadir 10 boutèy an moin. Ou la bien rédui, ou la bien konpri k'i fo manzé mintnan, mé n'anpèsh ke si la kaz, banna i antann, i va dir, ouais, mé dan tan la, ou té mèg, sé mintnan k'ou lé gro. Ouais, Marie, sosis kan la fine bouyi. Ouais. Donk la, mi koup. Mi lès pa, mi èm pa kan sosis lé antié. É donk, avèk sosis, lo sèl, mi sa trè pé, voir pa ditou. Parske sosis, ou koné, ziska mintnan, banna lé bien salé. Ouais. Donk, mi mèt, kan sosis lé frit, mi ma mèt zoignon. Kan zoignon lé bien fonn, konm la ésplik aou talèr, é nou mèt tomat. É su la fin, kan nou la fine étinn lo fé, nou mèt dé gro piman é in ti pé kotomili. Dan mon rougay, voilà kosa mi mèt. Alor, kotomili, sé la koriann, in ? Oui, kotomili, sé la koriann. La, nou ésplik la koriann frèsh, mé zot i voi osi. Mé, é dan sosis, mi rajout pa lay, oui, mi rajout pa lo tin, é sirtou pa safran. Dakor ? Parske dan lo kari, i mèt safran, dan lo rougay, i mèt pa. Lo tin, ou la vi tout sa bann ti morso la ? Oui, on voit, là. Avèk lo tin, si mi romèt ankor lo tin, bin, té in pé sharzé avèk lo tin. Oui. Donk, apré, pétèt ke na moun, kan zot i ashèt sosis, na poin lo tin. Donk, zot va mèt zot tin. Sé pou sa ke na moun i mèt lo tin, sèrtènman, parske pa partou, pétèt i fé konm Jean-Pierre, i mèt lo tin dan sosis. Ouais. Donk, anou, nou na lo tin déza dan sosis, nou na poiv dan sosis, nou na zirof dan sosis, nou na lay déza dan sosis, donk nou na pi bezoin sa. Mintnan, an Frans, sé vré ke pétèt dan sosis marto, na poin tout sa. Donk, oblizé rajouté. Ah ouais, ouais. Mé lé sir ke dan sosis frèsh, la sharkitri, i mèt pa zinzanm. É dan mon rougay, mi mèt pa safran. Mèt pa zinzanm dan mon rougay, ou ? Non. Mi koup pa gro morso é mi poz dirèkteman dan lo marmit. An gro, sak va donn lo gou sosis, sé ke kan li lé bien frit la, parèy, mi pran lo tan, mi fé frit ali bien. É kan li lé bien frit la, li na déza son gou, li la. Bin, apré, li la pa bezoin lézot ingrédian vréman, parske apré, la baz d'in rougay, sé sa. Sa, la diférans ant in rougay é in kari, in rougay, sé la kuison rapid. Ouais. É kan ou lé présé, ou fé in rougay. Ou sa pa pran lo tan, ou sa pa di, ah, mi lé présé, é mi fé in kari. In kari, i fo i mijot. Ou voi ? Mé tandi k'in rougay, lé rapid, sa. Oui, donk, rougay sosis, rougay sosis, tout sa, ou fé frit ali vitman. Ouais. É dèk li lé frit, ou mèt tomat, ou mèt zoignon. Zoignon kan fine fonn, é ou mèt out tomat dedan, é apré, ou la fini. Ou voi ? Bon. Donk, alor, tomat, kèl kalité tomat ou mèt ? Tomat, mi pran touzour lo ti tomat plin shan, ou koné. Kèl diférans, apré, mi di, pétèt ke na dé zour mi égzazèr, in, pétèt, in. Mé i angaz ke moin osi, parèy. Mé in tomat de sèr, mi trouv i fé in pé tro dolo é na poin tro lo gou. Mé pa osi sikré ke tomat plin shan. Moin, par égzanp, si mi doi fé in konfitir tomat, mi prandra pa non pli tomat de sèr. Ma pran tomat plin shan. Parske lé pli gouté pou moin, i fé bokou moin dolo. Parske si nou di nou kui rapidman, nout sosis lé déza kui, nou kui rapidman in rougay, la tomat la, li fé dolo, li fé dolo, ou lé oblizé mont lo fé, anlèv lo kouvèrk, rédui ali in maksimom, parske li lé in pé pli dir. Li vien pli rapid, la, li lé pli, la, li lé pli rapid, mé apré, i di osi, bann agrikiltèr, ke mi fé parti, i rod mintnan la kantité, pa la kalité. Donk la, nou lé dan la... Pa tous, in. Fo pa mèt tout non pli, non, ma di lo bann, mé lo bann, lé zénéral. Donk, mé apré, lé vré ke tomat de sèr, i gingn moin lo kou, na moin tout sa. Mé apré, pou la boush, pou nout kari anou, mèt pa sa dan kari bishik. In bon kari poison rouz, Nou mèt pa non pli, in. La, nou mèt ali si fé. La, nou mèt si fé. Donk, mi tourn pa ali tout suit. Mi mèt ali, mi lès ali bien frit a koté. Ouais. É apré, kan mi tourn, la, mi mèt ali, mi frit ali otour. Parske konmsa, li rann bien son grès. Ouais, tazantan la, oui, ou antann, ouais, ou san ali la. Oui. Bin, li va rann la grès bien. Apré, li sra pli fasilman pou fé frit ali. Dakor ? San ke le marmit i krout, tousa. An zénéral, la, sé sirtou bann plak shofant la, i krout. Ah oui, oui. Donk, mé si le fé de gaz, an zénéral, pa tro. A moin ke le fé lé tro for. Mé si ou voi, ou rogard, le fé lé dou, lès ali bien rann son grès avan. Fo pa tro sézi ali vivman non pli pou frit. Oui, oui. Apré, li va frit, mé lès ali rann son grès avan.